Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gosonta fersi tori na prenspari tori. Dati ede meki awinsi sortu kwinsi e kwinsi granlanti, den no sa tapu fu kraka gosonta fersi tori, bika gosonta fersi prenspari gi a Sranan folku. So 19 fu september di psa de, presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga ministri Amar Ramadin siti Academisch Atoso, pe den kisi wan wakalontu, ma owktu den kisi fu yere fa proyekti di e drai noyaso e waka. 19 fu september di psa de, a granlanti tiriman kon makandra ben hori prenspari tori taki ministri Stanley Raghoebarsing fu Moni Afersi taki abra a raportu di kon na doro san mu psa nanga kompanyia di e drai ondro lanti. Ministri Kenneth Amoksi fu Skowtu Afersi tori taki abra a wet a link di seti kba fu sma di e du politiki wroko leki memre fu bigi oso fu kondre, presidenti, ministri nanga den wan dati, so meki san mus poti a papira san den abi, so meki te den kba sma kan sabi san den ben abi nanga san den abi noyaso. Fu yosiyoswan te go miti den di fu lagi skoro 8 leriyari, wan nyun leri pristeri di sa mu sorgu taki yonguwan sabi san den mu du, fa den mu tyari densrefi a tapu lanti dan na ini a verkeer. So bun. 19 fu september disi dan a pristeri hori na ini a Sinasu oso. A leri disi no kon fu wan syatu pisten, ma a kon fu tan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.